Ach thoiseach, lig dúinn dh'éisteach mo cheann caomh is lotnach, mar sin Ruairí, bhfuil tú ag iarraidh dh'inst dúinn mo do cheann thín? Díreach rud beag, táim mhór, tha mi 'nam chraoltóir agus còmhaireadh na Gàidhlig na h-Alba, tha mi isteich air an Ghàidhealtachd, mar a strich ann in anois ach tha mi air an taobh aniar annocht, ann a dúich mo shinsearach ar an Chomaraich agus tha mi sàsta an iomad de chrut co-cheanntairí Nàtair agus na Gàidhlig. Bhí mhaith, Iontasach. As nis dus Paul. Tá sibh, mise Paul Mac Cana. Tá mise lonnaithe anseo in Éirinn, i mBéal Feirste, gí gur as Tír Eoghain domh. Agus fá láthair tá mé ag obair in earnáil na Gaeilge, tá mé ag obair in earnáil na Gaeilge le blianta fada ach Ó thaobh na hoiliúna de, is éiceolaí mé agus bím ag obair go fóill ach tráth den tsaol bím ag obair i gcónaí leis an dúlra agus leis an eolaíocht. Mar sin de, sin sin mise. Mis, fi fai. Mis, Paul Rogers, na Peil anseo, ons Mannin Peil anseo bí. Bha mi rugat sa talamh Bhreatnach ach tá mi a bheith ons Mannin ris fada da chré. As Tá mi ginseach Gilc de slé eile, ar line san a chuid is mó. Na céadtain tá mi gábhrach ons a bhunscoil Ghaeilgeach as scoileann eile. As chamas sin tá mi mo cheolada as tá mi gabháil taitneas ons siúl ar na crinc as déanamh stuidéireas ar gclárachain tinneachan eile. Slac fé an lot, na preabhal de lot ran tinneachan eile. Fi bhai, mar sin, Hanel Seideann damh gré do bheil mis cún do ram dé néadúr, néadúr is néadúr, ach a né eolaí mí. Tá tá mí ginseach ram bhus Paul is Ruairí ins na taispeántasan seo tí fíbhai. Ansibí, nach bímid lot mo cheann Bilgin, na lusan móra tá géas ons a cheil, ach cre na henman toradh ons na tri tinneachan Gilgach. Ons Mannin, tá sin gré bille. As tá sin titmhais sean-sean-Ghilc, focal bille, as tí gré má tá sé fágann anseo, sean-bhille ar na chaisreacha, na as arm mór cuireadh de, ancient and venerated tree. Ach tá foclan eile ann, tá tá crann, na crann, ach san a chuid is mó sin rinneach é béadha mar tá sé fágann ins an dealbh sin. crann, tá an seol gol ar an ar a chrann ar a bhéada, sin é, fi mhaith go raibh maith a Phóil. As eis, tá focal eile ann, crabh, agus seo má tá siú fágin, rud goris tamag, bille beag, rinneach mar sin. Ach sé bille an focal cadin ón Sgilc Mhanannach san an rud sin tá sé fágin ar a tséo dheis. Fi mhaith, as cuaigh anois. Tá na focail, tá na focail céarna againne ach bíonn béim, béim difriúil againne is dóiche, bhfuil 's agat, an focal seo atá ag na Manannaigh, bile, sin, is sean fhocal é sin agus baineann sé sin le crann mór atá, mar a bhí Peil a rá sa tSean-Ghaeilge, atá beannaithe nó naofa nó crann mór le rá i measc an phobail agus is dóiche sa tsean-am go raibh cineál an nós ann. Dá dtiocfadh leat an crann sin a leagadh is a thiocfadh leat dochar a dhéanamh leis an dream eile. Ach an focal ansin craobh, craobh, tá an focal sin, craobh atá agaibh, craobh, craobh atá againne, ach an chiall atá leis sin ná géag, Géag chruinn, géag chruinn. Nó ins an seanlitríocht bíonn ciall crann leis nó bile leis féin agus tá an craobh sin go fóill luaite leis na tomacha beaga. Ach crann an gnáthfhocal ar an ar an rud seo. Ach ar ndóighe tá crann in úsáid fosta mar chuaille agus leis an rud ar an bhád nó ar an long bíonn muid ag rá crann seoil chomh maith so tá an chiall sin againne fosta. Fi mhaith. Agus an Alba tha na tri aicne cuiteach sé is cumantas lán diú sé craobh a tha ann, craobh, ach far a bhfuil mín drasta chan cha chan daoine na Gaeil ann seo ar ar a chomairí cha chan at craobh ach criú, criú, so tha tha mioscach a ghabhann de na dóigh an labhairt ach tha crann car sin asanta diú a ce tá ar a chleachtadh go mór ar son na rud a stopadh a stopadh an ársa an a bata ná na na crainn gaoithe. Tha déanamh cumhacht an dealán bhun a ghaoth agus rutan den seórsa sin. Ach tha bile acainn theast agus tá sin a ciallachadh craobh mhór urramach naomh go mbeadh sin mar is tuisce agus canfaidh mé bearach mé ansin na satir ort. Bhí bhai. Tá, tha nó mi siga crenn fé tá na manannaí gré bile ach Tá na céatan tá seanfhocal ón Sgilc Mhanannach nach bhfuil anns na Gilceann eile. Annsibí, bhí bhai, as as rudaí crann gaoithe sin gairis muileann muileann gaoth tá an déanamh leictreach is is a leid. Ní? Sin é. Bhí bhai. Aye, annsibí, seo airneann dé bile. As tá sin fágann anso an roost as Paul, cad é roost ons Éirnis? Bhuel sin é, rúsc an focal atá againne atá cosúil libhse ach coirt, is dóiche coirt an focal is coitianta agus agus tá focal eile ann fosta, snámh, bhfuil fhios agat ach ciallaíonn sé sin an sú atá istigh ins an chrann fosta, S-N-A-M-H, bhfuil fhios agat, snámh. Ach coirt, coirt is dóiche an focal is coitianta ar an. Bhí bhai. Is Ruairí? Agus rúsc againne go mbeadh cumanta cuideachta cairt agus nuair atá daoine bríon air mar a bheas tú mar a bheadh ag déanamh leathair deis ors an cleacht agus an teann mar sin bheith beidh tú cartaigh agus an dá chú teann. Tha mi air beilleach a chur ann cuideachta or tha beilleach go sánaiste baint an rise chraobh bhéithe. the birch tree, a chraobh bhéithe, agus cluineadh sé sin theast go an dá chuid an an Alba agus an an Alba Nua go na Ceanada far a bhéal na craobhann sin go maith pailte agus far an raibh daoine cleachtaidh na béiligh go maith tríth. Bíonn siad ag déanamh na báid astu a Ruairí, ab é? Déanann siad báid as an rúsc sin. Ah, b'fhéidir. Aye. Is maith sin. Tá roost ons Gilc Mhanannach, Ons sean-Ghilc Mhanannach bhíodh i rúsc. Tá c goldas t ons ons Gilc. Tá sin gré uisce, tá sin gré uisce as tá sin cach le caidin. Maith leor, is fó sin, tá sin an gré corp bile san an aran sin, corp bile. Is fó. Sé, mar go leor go dtí corp nó stoc atá againne ar an chuid sin den chrann. Tá sé stoc go haicne mar is tuigtear ansin. Bhí bhí. Is maith sin. Is é fóin ghrunt, fóin talamh, tá sin fearg na freamhan, freamhan ón scil. Is an focal deireann ons na tinneachan eile ina aghaidh. Sé fréamhacha nó préamhacha a bheadh in áiteacha in Éirinn, bhfuil fhios agat préamhacha nó fréamhacha. Yeah, fréamhaichan nó fréamhachan, fréamhan cuideachd, ní raibh coill an ris an dá eile. Sin é. As an focal céad níos san na rudain beaga glasa, duilleagan, tá sin gré ón scilcbheanna, duilleag. Na duilleogaí, nó duilleoga, is dóigh sa chaighdeán, na duilleogaí. Duilleacan a thacaíonn cuideach ach cuideach duilleach ma thabh bríon is an áisneach mé mar a thád cála ann sa chrú sin duilleach a ann. Bheadh focal eile againn sin an duilliúr, duilliúr, sin an rud iomlán, duilliúr ar chrann. Sé, tá mé a chleastin ón Sgilc Mhanannach duille, ons sean-bhardach, tá mé a chleastin duille, ach duilleag, sin an focal scaidin. Anois, is é fó sin banglain na bangan, ach banglain, sin an focal tá sin gréasán an rud sin ar a bhile. Sé, agus tá an focal céanna againne ansin, a Phaul, bangan, óga, iad óga ach craobhacha is craobhacha is dóigh an focal is coitianta agus géaga bhfuil fhios agat is dóigh go bhfuil nasc idir géag, géag de de láimhe agus ansin bhfuil fhios agat an corp, an corp agus na géaga, an nasc idir an duine agus an crann. Aye, dúirt mé bangan, fudaí bangan, tha nel mi siga cis tá sin gré an nagel san, tha nel, tha nel mi cleastin sin, tha nel sé gré sin, tá sin óliú gré banglain, sin an focal. Scadden ach bhí bhai as Ruairí? Bhuel, tha minglan ach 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 Tá tú balbh ansin, Ruairí? Aye. Tá mé dúlaich san le meirach go raibh sin. Tha minglan aicinn san Fionn Mhic ach tha géic agus miar ann. Agus nuair a tha cáit ar an EU an a Gaelic. Ó shin sé géag agus méar 's ruda mar sin a bhí ann ach cuid de gach-glan cuiú as a cheann a tua againn gal a bheith a éag ó ia agus mar sin sé géag agus miar mar is tuigthe ach an miar a céalacha mar cibé cor cor Sin. Na méarann, na méarann ar a leabh. Aye, bhí mé smaointe sin. Bhí bhí. Tá. Ah, is maith sin. Is é ar a tseó thaistil. Tá dealbh beag de cip san an aill san sin an focal. Tá sin gré. Tá sin gearradh, gearradh an bille síos is gearradh ins písean beaga san san an aill san de lasta. Sin an rud tá ann. Tá an focal céanna againne fel ceapadh, is agat ceap ceann amháin Sin é. agus bhfuil fhios agat no ceap agus bhfuil fhios agat baineann muidinne úsáid as cipín, bhfuil fhios agat cipín sin bhfuil fhios agat rud a lasann tú le toit a lasadh. Ah. Cineál cipeannaí, cipeannaí solais sin cineál sean, seanfhocal a bhí againne na lasáin, bhfuil fhios agat nó focal eile maidí ná lomáin, lomáin don tine. A conag againn go mbeadh trích. Cé tá conag ag ciallacha ag rud sa bídh a bhig tú loisceadh gan a tine, máine nó fig nó gual, ach go mbeadh trích ar a chleachtadh agus an fig agus fig nó fig conaí agus meaitseann ar son an tine cuiteach. Agus kindling, sé bheith despite chun gairid ar ar Facebook mé an kindling sé sé biren a chanadh sin ar son son sin an nach go bhí rud an bice tana bhí tú cúd píosa fig Ah, bice tana. Tá tá ons Gaeilge Mhanannach tá sin go brasnagan as bra brasnacha sin ons Béarla to provoke na rinneach as as kindle as brasnag rinneachta cóir toiseach ar an ar an aill. As as tha ons Manainn tha nel an focal tine tine ann. Tá sin gré aill tá ti wa sean-Ghaeilge aingeal aingeal as ach aill sin an focal caitin. Tá an focal eile tine ann just ons ón ré tine G sin an dochan an tingeas ringworm ons Béarla the the fire of God. Somebody ach Tá an focal eile osúil. Tá sin gré aill. Is maith sin. Sin Aran J Bille. Lig dom dul dos doiligh eile a fáil go maith. Is maith sin. Mar sin, tá dé thuit de Bhildean ann. Ar a tseó thaistil, Bildean inláma. Sin tá cáil na doiligh anocht os a dheabhra. Is é ar a tseó dheis, Bildean tá friall na duilleog anocht chun sa gheimhreadh, is iad sin síorghlas. Bhuel, tá sé sin ag déanamh ciall dúinne, tá sé lom, bhfuil fhios agat, tá siad an-lomaithe ar bhealach inteacht, bhfuil fhios agat, duill silteach, bhfuil fhios agat, ag sileadh na nduilleog. sin na duilleog so silteach agus an focal ceannann céanna againne sa Ghaeilge agus atá agaibhse, Gaeilge na hÉireann, síorghlas, so bíonn sé glas i gcónaí fríd an bhliain. Sin é, the cindeach glas. Aye, an focal glas againne ar Earrach ag Becan Harris na Ciadanach, mar is tuigeann dúis síor-uaine nó síor-ghorm a chan is dúinne san evergreens, ach Seireacach ar son Fiona a ligfeas na duilleacan sa gheamhraidh. Bhí bhai. Tá uaine, tá sin ón Sgilc Mhanannach ach tá sin gré ghéine, na géine, ris. Thinc ón sean-Ghilc, éine, is eis ghéine is nis géine, tá G ún nó mí siga crin fé. Ach glas as géine tan G san. Bhí bhai. Maith liar. Lig don gul ar aghaidh. Mar sin, thoiseach, Bildean dúchasach de Manainn. As an Siernis. Na crainn dúchasacha ar Oileán Mhanann. Is maith sin. Ceart go leor. Ansin bhí Creta Bille Manannach dúchasach. As ar ndóigh, bhuel, fágann de réir mis tá stiúradh na cúise nach, tá sin lot mo cheann Bildean dúchasach ons Manainn, thoiseach. As céard atá sin? Bhuel, sé Bildean dúchasach, ad sin thinc steach ons an oileán fá gcúis deontas síl now, mar aon is déine. Tá seo do ghread a dtinc ad steach as ghabhad frew ed a dé is hocht thousand bliain ed a thine, ed a deireadh an aois seo is deiridh as tré bheith airdeacha na mara scar a Manainn bheidh eileanan na Bhretain Mhór as nÉirinn. As fud mé dul dul ar aghaidh fud í nach Aye, dus an dul na dhuilleog na bheil siú lal le amach ons Dhearnais Gil Galbanach. Aye, bí sin mar fi bhai. Ceart go leor, an chéad bhille againn, sin an chéad chéad suit, sin na Bilgin Bay. Tá sin gré Bay san an dís seo. Ons Mannin tan Bay Airgid, the céathain, as an Bay Dhearg. Agus againne an bheith, nó na crainn beith agus an dá cheann atá dúchasach, tá siad dúchasach in Éirinn, is gurb é an bheith gheal agus an bheith chluach. Sin é. Bhí bhai as an Albain. Béith againn go dteach, béith charraigeach nó béith ghuach ar son Jake Life Chlí agus an uair sin béith chluach Downy birch, ní do bheith acu dhéanamh anois le Gaelic na hÉireann. Sé, tá cluach déanamh ciall, cluaí ón scill Mhanannach, cluaí. Sin an ciall chéanna atá le biscuit is dóiche dá dtagann sé as sin, an downy, the biscuits. Agus ruairí an dubhach sin ar ndóigh, sin go díreach dubh. Tá mar beag tá na duilleacan lá síos mar go bhfuil dubhach nó bránach. Ah, tuigim, tuigim. Trimseach. Trimseach. Is céard é charraigeach, charraigeach? Ceart rud an bice ar an rúsc mar go beag. Ah, goris carraig, goris craig, carraig, craig beg fuddy, na carraig. Ah well, tá mé ag rud an bheag ar an ar an rúst. Sin. Agus bhuel, sin maith, is maith liom sin an dubhach mar bhfuil an pendula ar ndóigh sin cineál an ciall ceannann céanna na rudaí atá Ah, té. ag cromadh síos. Cromadh síos. Sin é, cromadh síos an teach ar acht trimseach. Sin é, fi bhai. As rinne mise na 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 cases anseo, na fótó anseo, ans Mannin, as Chan eil mi tuige céard tá siú smoineachtain. Tá mise smoineachtain de réir beidh dhearg, beidh chluach dún. Ach san sin an an bheidh scaidin ón Mannin. Céard tá tá siú smoineachtain de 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 réir beidh dhearg tún, Betula pubescens, nó an féile. Yeah, sé is codlaí. As as vad ges ons a chorach ons ons manin ons bol en musit Sulby ti fe fliuch ons sin as eliam de veled gundar am de talu fliuch as as tá mi a chlastin fodi de bi siú sé bul instau vel mi ceart na din tan clúi regedin er na gis er gis na na doliagan nach vel tad tá Bíonn folt ar na duilleogaí go háirithe nuair atá siad óg, bhfuil fhios agat. Tá. As ar an beidh airgid, chan eil folt, chan eil folt na duilleogan ar an beidh airgid, sin an rud smaoinímis. Ach bhí bhai. Dhéanfas. Beidh don gol dis na dhuilleog. Maith liú. Bilgin darach anois. As tá ons Gilc Mhanannach, tá sin gré darach, na bille darach, na Rí na Ceille. Slac liom an ainm sin, 's maith liom sin, Rí na Ceille. As sin é. As tá dé, bhuel tá dé thuit ún as ons Manainn, san a chuid mó tá an, just an darach anseo, ons Béal, bhuel, ons Laidin, Quercus petraea, as sin an féar dúchasach ons Manainn, ach tá an Quercus eile, tá an darach Galldach, na Sasanach, regeddan ons Manainn, as tá tá cros síolrach ar dachad, tá de chros síolracha le chéile rud beag. Sé. Tá an rud céanna againne agus tá an dair, an dair Ghaelach agus an dair Ghallda againne agus ach an rud is spéisiúla fá dtaobh de tá gí go gcuireann muid Gallda ar ar cheann amháin acu tá an dá chrann dúchasach in Éirinn agus tá cineál agus ar ndóighe tá an cineál an cros síolrach sin ann fosta bhfuil fhios agat is fearr leis an dair Ghallda an talamh saibhir, bhfuil fhios agat, áit an tír íseal agus sin an dair Ghaelach, sin sin crann eile agus is féidir leis, b'fhéidir, is dóiche, tá sé ins an ainm Laidin ansin, na háiteacha carraigeacha, bhfuil fhios agat, níos airde ins na sléibhte agus sna cnoic. So tá tá dá teoiric ann cad é mar a fuair muidinne na hainmneacha sin ins an Ghaeilge, bhfuil fhios agat, b'fhéidir Gallda ón Bhéarla, English oak, agus ansin ag dul ag obair siar ag Gaelach. Ach nó b'fhéidir an darna teoiric atá ann ná go bhfuil na crainn seo, mar gheall ar gur maith leo gur maith leo an talamh saibhir, sin an áit, sin an talamh a ghlac na Gaill nuair a tháinig siad isteach agus na háite a bhfuil na na crainn darach Gaelacha, sin an talamh bocht, áit a mhair na Gaeil ann. Ach tá siad, tá an dá ceann dúchasach. Rud beag just son na Manannaí, gabh mo leithscéal Ruairí, just son na Manannaí, dúirt Paul do bheil an darach Gallda ges ar an talamh maith as an den darach Gaelach ges ar an talamh bách, sin an rud dúirt é. Maith thú, Ruairí. Yeah, codladh leis na daoine me gcuid. Ach sin ceart agus sé rí na coille a thacaíonn cuiteach ar an darach in Alba. Mar is tríocha ar an Ghaeltacht seo sé an darach neoghasacach ar a bhí sin amach agus sé díreach darach a cheana sin. Agus a noch an iomantach ina meá sé díreach 2000 bhuaim far a bhfuil mís ha craic ann a bhfuil ar a bhfuil craic garach, craic garach agus na daraíche fás ann theast. Ach An Tí Mhór, an Darach Gallta nó Darach Sasanach ach chan fhuil idir chomh cumanta ar an Ghaeltacht ach a bhean fear do chuir na huachtar in it an ar talamh talamh maith. Ah, is maith sin. Bhí bhai. Is é os méin an doileag, tá sin fágann cró an, bhuel, un chró darach, cró daraí, as ar an Ar an darach Gaelach, nó an darach seo, tá na cróin daraí gun gas. Tá gas just ar na maidreachan, tha níl gas oc. As is eis an rud tá cumail an chró, tá sin inmisit an Sgilc Mhanannach Cavan Ferris. Tá tá chuile ní inmisit bent anois na ferrisin, a bhunja bheaga na sí an Sgilc Mhanannach. As sin an Cavan oc. Cupa, sin é, cupán. Sin spéisiúil, ní chuireann muidinne cró ar an toradh, cuireann muidinne dearcán ar an toradh féin, an píosa sin, agus ansin cupa, cupa dearcán. Ach is maith liom sin, más agat cupa sí, tá sin deas, is maith liom sin. Sin cé bheadh sé crá gairid aicinn cuiteach ar a bheas ach tha burango a rud a lorg an Gàidhlig ach sé cuach gairid a chur meann díreach is é rud a raibh mé féin. Má tha rud éigin ann go cheann tar éis na síochan a dúirt mise amach is dócha bhí fís ag cuid den éisteacht go nocht a bheith in am Gàidhlig sean in am Gàidhlig seo. Sé. Is cinnte cuach Cavan, cupa. Cuach, sé, aha. Cúpa mar sin. Is maith sin, is maith sin. Ceart go leor. Aye, tá mé fágan do bheil na hAlbanaigh le cróin, daraí, sin é, tá sin le cróin nó ach aye, dearcan, I know me tuigil sin. Dearcan, níl fhios agam cén, bhuel dearc, ciallaíonn dearcan, ciallaíonn sé sin cineál, mar a deir muidinne, caor a Ruairí, cineál, cineál an toradh, toradh dearc, ciallaíonn dearc caor sa lá atá inniu ann. Cé mar cuireann sibhse ar berry. Aha, sé sé dearc mar is tíc ciallach a grútic an car búc chan eile chomh crua ar í crá, a crá nas cruaidhe. Agus mar sin sé crá a thacainn ar caltain ach dearc a thacainn ar like blaeberries is rud mar sin. I know, fios em bheil rud ar bith ón Sgilt Mhanannach. Tá an focal deargan ann ach sin b'éistéig beag tá bheadh é modaí is cit deargan sin a flea deargan ach rud eile. Maith leo, lig don gol dus an ná bhile. Go raibh maith. Seo an bille juniper ón Sgilt Mhanannach. Na cit an iúr na Gréig ach bille juniper nó just juniper sin an ainm scaidin. As tá sin fágann dealú as aon dé na beirisean, beirisean tá sin gré. As Ach tá mé fágann do bheil ainmneanna eile ón na Gaeilgeann eile, aiteal is aiteann, ceart gur is an focal aidin ón Sgilt Mhanannach is tá siú fágann ar a teamh thaisteal ag a bhun, ons Manainn, sé sin aidin an. lus as bláchan buí air, lus deilgeach. Sin aidin. Sea, agus aiteal atá againne ar an chrann seo agus ansin ainmneacha eile atá bainte leis an iúr, iúr binne nó iúr creige, sin cosúil le ceann s'agaibhse ansin, Sea, iúr, iúr. Agus ansin bior leacra, sin na biora, biora atá ag teacht amach as, is dóigh. Agus ansin is dóigh bhí Peil ar ait ansin agus tá sé mar a gcéanna linne an aiteann seo a bheas agaibhse a Ruairí, ciallaíonn sé sin an, sin an aiteann dúinne agus an aiteannach mar atá muid ag rá i gCúige Uladh. Na Gàidhlig na h-Alba sé connasg mar is tuigteach as sin ag rá san rud ag a bhonn. Ach press aitinn, press an áit craobh mar is tuigte, chan eile de rug sin saghas méatach craoibhe ach an t-áit sin bheadh uair éigin go mbeadh páirt na mian Gaeltacht, chan eile ar an taobh aniar agus na craobhanna sin. Sé ina míle ar son na nigh fig na mBéarlach. Fig na mBéarlach, agus é sin is é is cuireadh leis an ainm sin go raibh na Béarlaigh ga chleachtadh agus na tinteannacha a chiúnas nach ar tocht a tine amach, nach ar ceo a céirí as agus cha bheidh fios ag daoine cá raibh a campachaigh. So sin Fig na mBéarlach. Spéisiúil. Agus bhfuil fhios agat rud éigin eile atá mé ag smaointiú, is spéisiúil an t-ainm sin, iúr creige, binne agus leacra ar ndóigh, sin áit a mbíonn sé ag fás, bhfuil fhios agat, sna háiteacha sin atá creagach. Ach fosta tá siad le feiceáil ag fás cois farraige sna machairí in Éirinn ar scor ar bith, bhfuil fhios agat, tá áiteacha ann atá sé cineál, tá gaineamh na dumhchanna thart air. rud atá spéisiúil, ach níl sé sin le léiriú ins an ainm. As dúirt Ruairí de raibh de ré seo naon dé dé bhile atá inmasit fé na méarlaí slate gid ridan as san bheith na méarlaí dina dé in bhile seo san canna de lasta san an aill san hanel déach hanel déach tit dé As Ruairí, dúirt tú do bhealú gré connasc san aidin ansin. Ons Manainn tá sin gré canna níos. Canna na cainne ach na canna aidin as a liad. Sin é. Ach canna fudaí sin bheith rud a bí tá sin lasta sin canna na peidreal san an gléistean san a cha sin canna sé sin an rud sin go Ná an rud againne. Breosla breosla a bheadh againne ar sin is dóiche focal eile ar fad. Ach is spéisiúil b'fhéidir an focal sin a luaigh sibh b'fhéidir abair arís é ansin Ruairí feadh feadh a deir sibhse bheadh feá againne ach adhmad a bheadh in úsáid ann. Bítear ann nuair atá daoine ag dó feadh na meirleach, feadh, feadh, Fig na meirleach. Fig, sin é, sin é. So, adhmad, adhmad na meirleach, agus Ruairí a ráit ansin go mbeadh na méirligh á úsáid le rudaí, bhuel, ins an tine mar gheall ar nach bhfuil toit ag teacht amach as. Sin é. Tha rinn mi tuigeal tré Ruairí, tré dúirt tú fig, smaoinigh mé do raibh lopcheann bille fig, ach chonaic mé é scrút, is mé, ah, bhí gur is fei, tá sin an gréal smaoinigh fei san an stúnta, chip building, fei. Fí bhai, is maith sin, ceart go leor. As anois. Seo bille físceán seol san na Manannaí, san béal aris is seanchas Mhanann is traidisiún ons Manainn, an bille cairn, just an cairn, as sé, as an ainm cedan ons na Gilgan eile. Cos sin é sin anois? Caorthann, Caorthann, was it áit ainmneacha cosúil le Cabhán na Caorthann, ó na lán ainmneacha le Caorthann istigh ann, agus seanainm Lois agus de réir mar a thuigim baineann sé sin leis an dath atá ar na caoirigh ansin. Agus cúran a againne, cúran, sin mar a chanadh sinne, agus cúr, cúr a ciallachaidh mar to big jerk nó berry, tinn ba so seo. Mar sin, mar sin tha Nell an fághail cur ons Gilg Mhanannach, tá sin gré beiris, tá tit was Bearl, ach. Gan dabht tá an focal cairn, sin an sin an focal dé an focal sin, rudaí cur fí mhaith. As ar an ndá dhuilleog, tá sin fágann sin é seo traidisiún Manannach an crois-chairn. As seo rud inteacht is le déanamh, as ním léi mach put there is an a script mo cheann seo. Bheadh ad crochait thuas ar skin a doras do riail a súil droch-spioradan. Mar sin, cha raibh, cha raibh droch-spioradan tit ionsa taigh tré bheith crois cairn ar skin a doras. As bheadh ar feasta é bholdan na gcillin eile aige, crois chairn ionns na bearna-nocht, as bheadh crois ceannt leis feamainn na n-eallach, na beach eile bheadh ionsa taigh. Mar sin, feasta é bholdan, bheadh sin oíche Bhealtaine, bheadh na gcillin aige, buachaillí óga, bheadh ad ceadh crois chairn ionns na bearna-nocht, ionns ar na head ar a cheann. As bheadh, aye, crois cealtrais feamainn na n-eallach, buadh, buachan, as, as beach eile a bheadh ionns a taigh, na beach a bhí, créatúr a bhí as feamainn na arball aige, bheadh an chrois cairn ar cealtrais. As eis fó sin, san nach céad a dhéanamh crois chairn do scolta ón mhaide as cóir maide eile na throid. As seo, as mar seo cealad cúideach. Tá sin fágann sin an san dealbh sin. Tá na dealbh ansin tit, tá na cas ansin tit bheidh físeanna YouTube déanta ag Culture Vannin is tá sin an Gaeilge as Béarla. Is fiú dígan é sin. As as éis tá olann cuirit ar a chrois, olann ar na himseach bheidh mearan is claon, as cha raibh cid ed na maidin a dhearadh leis skin na ridibí dint de yarn san ha ha nel gábhrach ma tá yarn bentin ru tan obvious a súil ha nel ha nel din an oba ma tá yarn bentin ru. Sin sin special well sin níl níl an nós sin well níl sé agam níl an nós sin ar eolas agamsa in Éirinn ach tá sé cosúil leis an nós atá againne Lá Fhéile Bríde. Bhfuil fhios agat ag tús an earraigh nuair a bhí muid ag déanamh na crosógaí Bríde agus an dóigh a bhfuil na, na, bhuel, seo tá, an boldan sin Bealtaine s'agaibhse a Phaul, nach é? So mar sin de tá na buachaillí óga ag cur an stop in airde oíche Bealtaine ansin, muidinne ag cur suas Oíche Fhéile Bríde agus ansin na crosógaí cineál crochta thart fá na tithe agus ar na beithígh agus sin speisialta go bhfuil sé cineál ceangailte le ruball, ruball na beithígh. Agus cad é an rud sin a Phaul, tá sé sin speisialta bhfuil fhios agat nach bhfuil cead na maidí nó na géaga a ghearradh le le scian nó le rud éigin iarainn. Tá rud éigin ins an seanchas s'againne, bhfuil fhios agat, go mbeadh, abair, go mbeadh páiste tinn nó rud inteacht, thiocfadh leat píosa iarainn a chur thíos faoin chliabhán sa dóigh is go mbeadh cineál ag cur ruaig ar na síógaí agus an lucht sí agus sin sa tseanchas. So is dóiche go, b'fhéidir gurb é sin an iarann, an iarann sin, nach bhfuil cead agat é a ghearradh le iarann, b'fhéidir gur go gcuirfeá ruaig ar an lucht sí nó b'fhéidir an maitheas, cibé rud. Níl fhios agam. Maith leo. Gabh mo leithscéal, dúirt tú do bhealach do raibh ag cur rud inteacht fó chlaíodh an uigeann. Cur iarainn fó nó cur iarainn? Rud ar píosa iarainn thíos faoin was áit leabaidh a pháiste, bhfuil fhios agat ins an tsean-am leis an pháiste a choinneáil slán ón lucht sí. Bhí, friel an péite sauite Sin é, tha bíodh na feara sin tit do ghéid súl. Is maith sin. As bheil a déanamh seo ins an Albain? Bhuel, chan eil a déanamh croisean thar mar is tuige, chuala mé sin mé an crois Chaorainn nó cailín teorsa. Tha tha duine creideann go láidir go raibh go raibh craobh a seo tha dian na ndúine in aghaidh an síth an ceart go leor agus agus hí sibh theas do na sean tadhan ar an Ghaeltacht craobh Chaorainn faiscid an tadh agus cha bhí duine gan liceáil ítear le le iarann nó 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 cáil de de sheorsas a bhí eile. Ach bheadh bheadh a creid sin nuair a bheadh lenap an fhoirm breith go b'fhéidir do cur. duilleacan agus géacan dhíon a chúr an timcheall na leithpe, leipi a bhréigh agus gun cumag sin na droch-shídhean amach gus nach beidh ag déanamh tachrann dhin leanbh. Sin, sin sort seanchreidteamh ann. Ach féadfaidh mé a rá dócha a bhearach gur an lus seo ag am na Bealtaine, bheadh lus eile ann a bheadh ag déanamh an sort rud leis agus sé lus beag ann le flúirichin buidhe agus an Gàidhlig sé lus buidhe Bealtaine a thacaíonn air agus an Béarla the Marsh Marigold agus bheadh ag déanamh sin ag am na Bealtaine. Sin an luchtan sin fí scanseol ons Manainn san é bholdan an lus buí na bléachan buí sin de dearú te. As a full tá sin dinu croiseann san leil Bhríde ons Manainn ach croiseann dé siúnion eile na ai siúnion. Siúnion sin luachrann na fagaithe. Ai léachrann ai léachrann sin é léachrann. Fí bhai. Is maith sin. Anois. Cat Liath. Tá 3 bildean anso, san NL treáin lot mo cheann do thuilleadh bhille, ach seo 3 bildean eile. Caul ons Manainn, an chéad fear. Is é bille úll fé, na ciotan gartag, ach fudaí de réir sin an úll thín gartag, ach bille úll fé, As draighean airn na Éireann. Tá go maith agus againne féil de Paul agus ansin fia úll nó crann fia úll agus is dóiche ainmneacha nach bhfuil chomh coitianta sin corr-abhall. Sin abhall de réir mo thuigbheála abhall sin Sin ainm ar an gcrann úll féin, so corr-abhall, agus sin goirteog. Ach in amantaí goirteog, is é sin an t-ainm atá ar an úll féin, tá siad goirt, is agat, tá siad, tá siad, tá siad searbh. Goirteog agus ansin an draighean, draighean ansin agus feicim ansin an airn sin. Airne, bheadh muidinne ag cur airne ar an toradh beag sin, airne. Ah, san an, san an mess. An mess, aha, aha. Nuair seo rud againne Caltin is a lán Jew ar son na craoibhe ach is an tSean-Ghàidhlig an in ainm an áite Coll agus Coll sa sin ní raibh cumanta. Craobh Uail Fhiagain ar son crab apple sin agus an tris fer siad an draighean nó draighean dubh uair an bíor ag dul draighean ar a hawthorn sciath cuiteach gach. Draighean dubh agus sin draighean dubh sin an darna craobh ar a bhfuil fig na mBéarlach. Ah, sin é. Fig na Bhí bhí seo lusca cuiteach go na bhí déanamh tocht nó nó ceol. Fí mhaith, is maith sin. Dúirt tar éis seo ná bhile as an fear sin. De bhile bheith na mBéarlaí déanamh uimhir san de lasta nó nach raibh Cormac Déach a bhí. Fí mhaith. Is tá sin an gré airn airneag san an san an bhes airneag an airn sin é goris Agus go díreach do na hÉireannaigh mar gheall ar an phíosa dheireanach sin a luaigh Ruairí mar an fig sin nach bhfuil ní bheadh ní bheadh mórán Gael in Éirinn a thuigfeadh fig ach adhmad Adhmad a draighean ansin agus tá sé tá sé sin in úsáid ag na mBéarlaí mar gheall ar nach mbeadh toit ag teacht amach as agus tiocfadh leat bheadh poitín nó cibé rud is dóiche a dhéanamh agus ní bheadh fhios ag daoine go mbeifeá a dhéanamh mar gheall ar nach mbeadh an toit ag éirí ins an spéir. Tá go breá here. Is maith sin. Tá muid ag foghlaim. Sin é ar an lig den gol ar an dtoiseach ar aghaidh. Dus sin é, as seo bille scanseol ons Manainn rís. Ilé ag Bolden, san é Bolden is le Bolden rís. Seo an draighean sceig, nó just in me an draighean, ach an draighean sceig as Tá na beirisin in me scegan ons Gilk Mhanannach, ons Béarl Mhanannach táid gré skegs, skegs rú, as ach scegan os Gilk, as Is tá sin fágann na duilleagan as na bléachan ons na casas anseo. Iontach maith. Agus muidinne, tá muidinne ag ráit sceach nó sceach gheal, is dóigh go bhfuil an geal sin cineál mar. iomrá ar an Bhéarla is dóiche ach sceach agus féachann tá sé sin speisialta go bhfuil sibhse ar áit Droim Sceach go bhfuil b'fhéidir sin sceach sceach s'againne istigh ansin san ainm agus sin sceachairí sceachairí atá muidinne a chur ar na caora sin. agus ar ndóigh na duilleogaí ansin agus is féidir ar ndóigh na duilleogaí sin a ithe nuair atá siad óg agus tá siad blasta go leor agus iad óg. Ní nuair atá siad gorm mar sin ach ach níos óige. Agus sé sgiath a thacainn orra an Gàidhlig na h-Alba ar na crùbhann agus sgeachag ar a bheas. Agus tháinig mé istoigh do na Chomaraighe an Jew féin agus thar éis mé go bhfac mé riamh na na oiread de bhláthann ar na crúibheann scíche seo, díreach uaibhseach álainn na dtrásta geal ar feadh an áite leis na na crúibheann scíth. Ach a gceann is cuimhin leat breá, an t-fear a bhfuil mé an dtrásta san le Manty a bheith an t seo romhamsa agus cha gá ise na duilleaca nó na luis seo itear as an t. Beidh grá cum cum an sciath amach as an tigh an eile. Sé droch fhortain a bhean a bhí tabhairt seo isteach don tigh. Sin é. Agus bhí sin againne fosta, Ruairí, níl 'fhios agam cé a dúirt liom ach seanduine a rud ná bí ag glacadh bláthanna, bláthanna an chrainn seo isteach sa teach, bhfuil 'fhios agat, ní bheadh sé maith iad a ghlacadh isteach ins an teach. So tá sin againne chomh maith. Spéisiúil. Aye, fi mhaith dúirt Ruairí is Pól sin nach raibh an seanslai cur leis, cur leo an, bhuel, duilleagan banglanan dé an draighean scéig isteach insa tigh san bhíodh droch é ach tha bíodh é lugaí. As a Phóil, eile am do bheil scéig tit bheith sceachag, sceachag is é sceachag, sceag, scéig, fudaí do bheil ag tit bheith sin. As dúirt mar dúirt Ruairí ons Mannin ag a tretún tá bléachan na draighean scéig ra againn do thuilleamh is táid fíor álainn, fíor álainn é na claidheann lomleadan de do bhléachan do thuilleamh tí fíor álainn anseo ag a tretún. Aye. Is maith sin. Bláth bán na Bealtaine, Bláth bán na Bealtaine a deir muidinne. Do deireadh, do deireadh, fí mhaith. Is maith sin, céard an náire anois? Ah, fí mhaith, 3 building eile eis. An Fearna, an Leamhan, na Leamhan Sliú, as Crann Cré, na Crann Cré, Crann Cré, as na Tine na mBraon. As seo fásach na suimeoil, san sé seo an indochan ainm tá fios a'm air as an focal crann ins an ainm. Tá sin gré bille san na building ach so crann ma ons Dhearnais. Crann cré, té cré, tá na duilleog an cré Noon as nall by teo go teo. As bheil siú tuigeal tine na mbraon an ainm sin. Chan eil an ainm sin fí cheart ar each polaiticeach fudaí ach as tha deinim gré crenn fé tí ainm-sit sin fudaí siú smunaíochtain siú hín crenn fé tí ainm-sit tine na mbraon. Ach sin é mbraon, sin ionbhean ram mbraon ón sciobtha. Sin é na boirní. An a Yorkshire an assassin can iad mother-in-law's tongue. Ah! Ar an uaimh. Sé míbhog ann. Sin spéisiúil. Fearnóg atá againne ar ar almos ansin, fearnóg, leamhan, focal ceannann céanna, agus an crann creathach ar ndóighe, a chiallaíonn tremula, agus agus is dóiche, agus ansin teangaidh na mná ansin, an-speisialta, thiocfadh linn is b'fhéidir teangaidh na seanfhear a chur isteach ansin mar bíonn na seanfheara ag gabaireacht chomh maith céanna leis mar a deir bíonn na mná ag dul. Ach an tremula sin, mar tá sé spéisiúil agus is ainm iontach maith é, mar mar an cineál an gas beag sin, tá sé cineál chomh beag agus go ligeann sé na duilleogaí cineál dul mar sin sa dóigh is nach ceapann siad an ghaoth, agus is é sin an fáth mar gheall ar go mbogann siad, téann an ghaoth fríothu agus mar sin de ní leagtar an chrann agus sin an fáth go mbíonn siad. Crith, mar sin, is dóigh is cineál stratas éabhlóideach sa dóigh is go dtig leofa a bheith beo sna háiteanna gaofar. Agus sin crann Eabhaí, sílim go bhfuil sé sin bunaithe ar an ogham, an ainm sin Eabhaí, is go ní bheadh sin in úsáid leis féin, ní dóigh liom é. Ah, maith do leor, sean-ainm. Sé. An an rud fíor an Alba, ceannaigh sin i Fearna, Fearna agus Leifean agus Craobh Chrín agus mar a mar a bheadh Paul ag rá croíthe ciallacha go bhfuil mar seo. Ach story an Alba sin dúchas na craoibhe seo bheadh an Gaelic na hAlba go bheadh cuid de chraoibh bheadh beannachte agus bheadh cuid eile mallachte agus bheadh Craobh Chrín téigin inniu a bheith mallachte agus bheadh duine ag rá go raibh na na duilleacanna ar chrith mar seo a shiúns go raibh an crann céasaidh ar an raibh Íosa Críosta ar a chéasadh go raibh é ar a dhéanamh de nigh ag a chraobh seo agus as dé sin bheadh a chraobh an cónaí ar chrith ar samhlaigh go raibh go dtabhair Críost bás ar a chrann. Sin é. Wow. Wow. Ah, maith leor. Ah, maith leor. Van chrois. Har thuig mé do chuile ní dúirt tú. Ach dúirt tú mar cheann de rin Íosa gedan bes, do dúirt Íosa bes ar an crois dint é an crann seo. Sé, sé crann céasaidh chan sin sé crucifixion cross. Crann céasaidh agus agus bheadh na Gaeil in Alba ag déanamh dhe go raibh a chraobh seo ar a chleach agus an crann céasaidh a thugadh agus leis Ah, fi bai. Is maith sin. Ceart go leor. An-special. Fi bai. As anois. An ai, ons Gaelg san seo tá sin go Holland. 'nois. Sin an ainm tá sin uilig ré 'nois, Hollann. As, ach tá ainm eile ann, bhuel, Hollann, scripte ar ach eile, as Cullen, ach sé sean-ainm Cullen. As seo baile, tá sin uilig in againn an, an baile seo McGeet, as ag an Nollaig tá, tá, tá sin déanamh déan bhaile seo, as na beirte sin déag aige, sin é. Sin é. Agus an t-ainm céarna againne, Cuileann. Cosúil leis an sean-ainm sin agaibhse. Agus. Aye, Cuileann. Cuileann againne, an rud. Sin é. As, ach, mar sin, mar dúirt mé, tá sin gré Hollann an scil, tra tá sin lot, sin an, an focal scaidin tú anois, ach tá an focal Cuileann regedan ons enman buail, enman na gítan eile, ma anseo Ren, Ren Culann, sin Rein Cuilinn, as Fagste Scilla Mel, Fagste Kirk Michael is an ar a teabh thiar dé Manann. As Eliam de bheil an focal Hollann titfidh measta idir an bheil Holly as an sean-Ghaeilge Cuileann ina Chuileann, Chuileann, as Eis Hollann, an cuid a bheidh Hollann. Tá an dá ainm ag titim le chéile ansin, a Phaul. Dearbh, titim le chéile. Tuigim. Seo áit an Alba, i taobh na Gaeltachta an Loch Mara ar a bhfuil Loch Thúrn, agus bhí mé seoladh ann chun Bic an Bhlianachan agus stad sin ar son na hoíche na cúla siad an rársaigh sin. Chonaic mé go raibh Oileán a' Chuilinn ar an oileán seo, so chaith mé ann agus go deireadh bheith lán chraobhán cuilinn, cha fhaca mé riamh áite as a raibh oiread de chraobhán cuilinn. So chan an t-ainm theast fíor. Is maith sin. Tá sin Oileán de Bhéal na Manann Itegal sin mar leor Oileán na Chuilinn. Bhí bhai. Lom ledan de Bhildean Cuilinn. Agus in Éirinn tá a lán logainmneacha agus an Cuileann istigh ann. Seo ceann as an Tuaisceart, Contae an Dúin, agus Áth Chuilinn agus Sliabh gCuillinn agus áiteachaí mar sin ann agus tá an Cuileann luaite ann. An-coitianta sna logainmneacha. Is, a Phóil, ní, acha, ní sin mar, máthair. Sin é, sin é, dá mbeadh ar, dá mbeadh ar áit páirc is dóiche sa lá atá inniu nó gort nó cuibhreann ach sin ainm tá iontach iontach coitianta sna logainmneacha. Is é Áth Fhearna agus Áth Dúi agus achan cineál Áthaí ann. Tá perc ons, ons Mannin, tá, tá sin gré perc na cítan, ach mar san chuid smú, muis, mar, Mach, sin cosúil le machaire s'againne. Cha nil Achadh ons Manainn thabhras do fios a'm. Agus an Alba Achadh Uasach Cumanta, a tóir ainm in áit le Achadh nó ar a dheireadh go Ach go trí. Fí bhai. Maith liur, as anois na seilí. As ons Gaelg san na bildean seo tá sin grá seileach ach fudaí na citeann saileach san tá sin ra geibheann ons ainm bhuel ons Béarla sé Baile Salach ach ons Gaelg Baile Salach as sé sean ainm sin dí fí sean as baile réadmha ram seilí ges oileán ach sé seileach seileach an ainm scaidin tún anois. As as tá tá na seilí do minic ges fagus de uisce ons Manainn tá ram tá ram curian ann curach talamh bog as tá seilí tá ram seilí ansin imidí deabh ges. As eis ag a bhun ar a teabh thaistil tá sin fágin na rudain sin tá crácha bheidh na na bangléanan sin clúi na gcet clúi na gcet ón scilc. Iad maith so saileach atá againne agus fhios agat a Phaul tá tú ag caint fá Baile Salach tá áit cóngarach liomsa sa bhaile Taití Salach Taití Salach agus ciallaíonn Taití 60 acra cuid de baile fearainn. Agus nuair a bhí mé óg bhí mé i gcónaí ag smaointiú gur Taití Sailí a bhí i gceist ach anois tá na na daoine móra tá siadsan ag ráit gur an Taití Salach Tá sé salach brocach atá i gceist. An rud céadna sé an rud céadna leis Baile Salach san Baile Salach sé as Baile Salach sin é ar am do raibh saghas smaoineamh sé Baile Salach fún. Sin é. Agus na daoine is deise in Éirinn atá ina gcónaí i mBaile Baile Salach Salach bhfuil agat níl siad salach ar chor ar bith. Ach agus ansin na bláthanna, na bláthanna a tagann amach ins an earraigh, sé is maith caitíní atá againne iontach cosúil leis an Bhéarla is dóiche. Clúmhaigh na gCat is maith liom sin atá agaibhse. Agus tá muid inne, seo cineál rud atá luaite leis leis an fhuaim, was it an cineál rann beag a théann leis an leis an an tsaileach, was it lúth bach tosach meala, so lúth cineál neart nó brí na mbeacha nó na sileáin agus sin tús na meala ins an bhliain mar ins an earrach is é seo b'fhéidir an tsaileach, sin b'fhéidir an crann is tábhachtaí do na beacha, do na sileáin agus bíonn siad ag dordáin thart air agus tá siad iontach callánach, tá siad ag bailiú an pollen agus an neachtar uathu siúd. So sin, sin cineál Rann beag deas agus is fíor é ins an tsean-am agus go fóill tá sé fíor galánta. Ina, a Paul, díreach ar inse againn mana rann beag an Gaelic na hÉireann a seo cheann tar éis na seileanna na stearach nuair a hat nochtadh na flúirigh anseo nochtadh hat na seileanna déanamh féinne ar son mel a dhéanamh agus nuair nuair tacaíonn is sé sileach cheana sin an dúr sileach ionann agus is na hainmneanna nochtach is na 500 bliain a gabháil sé sileach a chíú agus a tóir ainm is na beanntan le sileach ann ach na fíor-shean-ainm sé salach a thángcuiteach agus díreach go tua orm 2000 3000 ar folamh uaim an drásta a áit ar a bhfuil salacha agus é sin ag dul ar ais go uair nuair a bheadh na crúbha sileach ag fás as an áit. Fí bhaith, is maith sin. As an rud ag a bhun ons Dheirnis, tá sin tite mar dúirt Pól, neart na na seileannan sin toiseach mála, toiseach an mhil, as tá na bléach ansin soilseach amach do bheil an earrach tit. Sin é. Fí bhaith. Agus in Éirinn tá a lán logainmneacha cineál ainmnithe as an tsailleach agus seo ceann i dTír Eoghain, Sailteán, Sailteán agus i dTír Eoghain tá a lán áiteacha bogacha againne, áit atá foirfe, foirfe. Tá dearúd, tá mí ag dul. As ons Béal Mhanannach. But gré ó tad gré Sally's rú. Sally's an Béarla Mhanannach. As tá ram seilí ons Manainn as hanel hanel mis ebel cor enioru oliw. Ach seo na henman ons Gilg Mhanannach. Seileach seileach gheal as an seileach chliseach. Agus againne an sail chearnach agus níl mé cinnte, b'fhéidir, níl fhios agam an dtagann sé sin as cearnógach, fhios agat go bhfuil na duilleogaí cineál cearnógach, níl mé cinnte. Agus ansin an Salix aurita, sin crann snaofa mar déanann tú sníomh leofa le ciseáin nó bascaeidí a dhéanamh, fhios agat so. Ah, sníomh, sin é. Tá tá slaideanna bascaeidin bastagan as na seilí ons Manainn fós. Tá fí mhaith. As tá sin fágann na clísean ar an dealbh ansin. Tá dé dhuilleog fí bheag ges ag bun an an ghas as tá gré clísean rú. Agus sin aghaidh na cluasa atá againne na aurita ar ndóigh sin cluasa san Laidin is sin fosta. Tá sé cluas ina haicne, go cluas in inniu agus an sileach cluasach mar sin. Ana mí cinneach, a mí sminneach go ba chóir go an alpa súil ghéar a thabhairt ar na difear de thuillich or chan mí cinneach a bheith na hainm an ceart acu mar is simplí an Gaelic an bhean sé sileach gheal acu agus sé dúshileach a thacaíonn ar an deireadh rud as an mí cíneach agus an sin. Agus bheidh an maith súil a thabhairt orthu agus sna sean-scríbhinn cuideach bheadh a gra go raibh an sileach dubh mar a bheadh géar seach dúshileach go raibh crúibh mhallachte a bhun sin. So tá tuilleadh gramsach ag í an an alpa ar na siligh cheana. Mhallachte. Ah. Droch, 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 drochrud. Mallet. Mallet. Sin é. Maidliúir tá mé Sin é. Fí bhai, dhéanta as a fol licton gol is dul eile tá na smú seilí ansin. Sin é. Seileach na mánion as seileach ghlas. Chan eil mi siga bheil seileach ghlas na enam fí bhai, fud iad a bheadh seileach liath na séir, san tá dóiliú glas, ach sin an enam thuar mis. As, as na mánion sin talamh bog san gol is gearra máin. Móinteach, b'é móinteach mar go bhfuil áit a bhfuil an mhóin sin bogach. Sin é saileach labhrais atá againne so an taobh an bhfuil caint fan labhras an laurel is dóiche tú cosúil leis sin agus sin an saileach rua nó liath agus ar ndóigh mar a bhí muid ag plé ansin braitheann na dathanna sin sílim go go mbraitheann sé ar cén tréith nó cén gné den chrann a bhfuil tú ag amharc air nó tá fhios agat tá cineál sampla maith i nGaeilge na hÉireann tá féar ann darb ainm fionnán agus fionnán mar gheall ar go bhfuil sé geal nó fionn ins an gheimhreadh ach an t-ainm atá air ins an Bhéarla ná purple moor grass agus cuireann siadsan tá siadsan ag déanamh trácht ar an fhéar sin ins an tsamhraidh, tá fhios agat, so bíonn na Gaeil ag amharc air ins an ngeimhreadh agus na na feirmeoirí i mBéarla in Éirinn cuireann siad white grass air, tá fhios agat, agus tá siad ag trácht faoin ngeimhreadh ach corcra sa tsamhraidh. Fí mhaith. Chan mé go bhfuil cúis agam bhí cuid sin ainteanach bhí lún in am cláraithe cuiú ar son Salix cinerea sin sileach Frangach agus Frangach a ciallacha buntanas aici don Fhrainc. A mis minic ag an Gàidhlig go bhfuil a cleachtadh sin uair san rud éicint céin, rud éicint a bhaineas de ghuth a chéile a bheith ag dul Francach air. Ach cuideachta tá sin ag dul sileachan ar na willow herbs agus an sileachan Frangach idirdhealaithe bhun sileach Frangach. Sin sileachan Frangach, sé sin rosebay willow herb, rud atá go maith cumanta. Dúirt tú, a Ruairí, Bentanois Frangach, os Gilc Mhanannach, tá sin gré Frangach san rud a bí nach bhfuil bhus Manainn. Rud nach bhfuil tír eile, chan é an rang odach é bheith bheith in Spáinne nó bheith ball a bí eile. Rud nach deoraí, tá sin gré rud nach Frangach ris. No, no, rud tacaíonn Ar ndóigh, a Phaul, was agat an rud is Is clúití in Éirinn ná na Francaigh, tá fhios agat, agus Joe gabh mo leithscéal, tuigfidh tú féin seo, tá fhios agat, an luch Francach, an luch Francach. Ach ar ndóigh tá an cearc Francach againne, cearc Fhrancach, sin an turcaí. Sin é. Liam, do raibh na Manannaigh smoineachtain, rud ar bith nach raibh bhuis Manainn ach bhí, cha raibh a fí-fhádar a súil, bhí Frangach. Ach do b'eadh é fí-fhíor-fhíor-fhádar a súil, bheadh é rud-neach Indianach. Bhuis India. Mar sin, sin é. Manannach, Frangach is Indianach, sin an áit na Manannaigh. Smoineachtain ar an tsaol. Sin é. Fí-mhaith. Is cad atá anois? Maid liú an Traman. Seo bille fí-fhíor-sceanseol an Spiel Aris Mhanainn. As Benton anois a bhunja bheaga, na Fersen, ad Heiden. San tá an bhunja bheaga bécha ons Bilgin Traman. Sin an sin an tadhach. As is bhead gréad do raibh bangléana na bhfile líosta noon as nall, cinndeach do bheil na Fersen léasta orthu. Mar sin tá na tá na Fersen claí ons an ons an bhfile seo as tá an bhfile gléiseach ar son do bheil a bhunja bheaga claí ansin. As bhead seit fagiste ball a taigh an Manannach do chóda an taigh, son fendéil an taigh, friel an taigh sauite, friel a súl droch spioradan is droch súilí na feiresin, mar sin fagiste na taigh an Manannach, na sean taigh an Manannach, as tré thuar péachanneach bés, tré thuar duine na ben bés, bha glac do dhoileagan ar nan geabh san é méiris a chorp, mar sin cheabhad doileagan ansa tóla sa talamh, ansa é méiris leis an chorp, fudaí san friel droch-spiorad na súl, an bhí sé aige. Sin an-speisial. Trom atá againne ar an chrann seo, nó ar an chraobh seo, is féidir linn a chur air in Éirinn. Ach na rudaí, tá sé seo an-speisial, níl sé seo cluinte agam in Éirinn ach na daoine maithe, lucht sí, bhfuil a fhios agat, sin ina gcónaí a Pheil, nach Sin é, na sin é. Manannaigh ag ráit go bhfuil na daoine maithe ina gcónaí ins an trom agus Sin é. go mbíonn na craobhacha ag bogadh anonn is anall mar gheall ar go bhfuil na na síogaí ag luascadh ann agus tá sé ann mar chosaint don teach, chosaint don teach, tá go mbíonn sé ag fás in aice leis agus sin sin ceann an-speisialta ar fad go bhfuil sibh a nuair a fhaigheann duine bás agus go mbíonn sibh ag cur glac de na duilleogaí istigh go mbíonn sé caite isteach ins an uaigh leis an duine. So sin yeah níor chuala mé a leithéid sin an-speisial. Sé. Aye, sin sónaichte, anois an bhfuil na hAlbanaigh ag iarraidh cáil air sin ach díreach chomh cútram agus atá an droman, mar a chinneadh sinne, an droman an Oileán Mhanainn le creid sin go bhfuil na sícheanna fuireach ann agus go bhfuil na géiceanna ag dul anuas anall a thionns go bhfuil na sícheanna ag gluaiseacht na misc agus bheadh an cúirt faisce tadhain mar a mar a bheadh an Albain leis a chraobh Chúrainn, Maguite, ar son an tadh ag Ian agus nuair a bheadh daoine ar an tíolacadh Bheadh bat de na craobh de na craobh de na duilleacanna ag an chraobh seo ar an cur isteach go n-uaigh. Agus sa lá atá inniu ann, bhfuil a fhios agat go mbíonn daoine cineál, bíonn an-dúil ag daoine ins an trom anois mar gheall ar na bláthanna agus mar gheall ar na caora ar mhaithe le hól agus le hithe. Bhfuil a fhios agat. Sin Do deireadh sé. As bentan ris an enam Traman tá ball ons Manainn enmasit ons Beul Glen Traman ons Gilp Gleann Traman ar a tuaidh as ach sé sean enam sin is té regedan ons sean lamhscrúan ons Laidin bhus na héisean Ménach enmasit Ricotus Ríchan Mhanainn as na hEileanan, Chronica Regum Manniae et Insularum, sean leabhar as téann siad Gleann na Droman ansin, ón Sgilt Mhanannach, Gleann, Gleann na Droman, ach anois tá sin gré Traman, mar sin de. Fí mhaith. As. Ceart go leor. Bhuel, tá cuig muinead le cách. Lig don gol do taibhí trúd seo. Seo, sé sin, bhuel, na Bilgin dúchasach ons Manainn, ach tá Bilgin eile ann, tá dúchasach den Albain is nÉirinn. Is seo pöit seo an bille fé, nó an fé, nó bille beach. Is sin a liam an bille seo. Seo an bille sé liam. As na Bildean Uladh. As seo dealbh Jintem, photo Jintems ar a taobh dheis ansin, ons Manainn, ons Gleann Helen. Gleann Helen, sin an casan ansin as Uladh na Bildean fé, as taobh fíor álainn. Ag a tráth tún anois, tá na duilleoga Uladh glas as taobh iontasach. Slaclaim na Bildean fé. An crann is fearr le peil ansin, an feá nó an feábhile agus sin an sin an bile sin istigh ansin ins an t-ainm, san ainm an t-am seo. Ach ní crann dúchasach in Éirinn é, ach is breá leis an feá Éirinn agus tá Éire fágtha fána choinne ach go díreach ní raibh sé in ann theacht anseo leis féin. Ghlac Ghlac an duine daonna isteach é agus, ar ndóighe, na duilleogaí deasa seo atá Paul ag caint faoi, tá siad, tá siad deas fosta le hithe agus iad óg sula dtagann na tannins uilig isteach iontu, ach deas ag an am seo den bhliain. Yep, sé feadhbhile ach inniu nó an rud an áit bile feadh, feadh, feadhbhile ach tha fiona fás feiscir far a bhfuil mé drásta ach A mis minic ag iarraidh Gaeltacht nach eile dúchasach, sé sé na huachtaráin a thug isteach í. A despite ann an ceann a des na hAlpa a raibh a raibh ann bho fhéin nó nach raibh. Ach sé sé craobh mar a thuar sibh, craobh bhria a shínte. Ach aye, thaird mé go raibh ann as an teann ama sin. Maidhc As éis citealach seo, an ionjin anseo, an ionjin. As tá, tá sin fágann de bheil rús liath as buinneachan damh air seo. Tá, tréir, tréir nach bheil duilleagan ar na bildean, chan, tá doiligh tuigeal crenn bile tún. Ach leis an ionjin tá eiseach, chan eile doiligh, mar de bheil sin fágann na buinneachan damh. Sin é. Go díreach, an fhuinseog agus mar a bhí Paul a ráit ansin, tá sé furasta a aithint fiú amháin ansin sula dtagann na duilleogaí air mar gheall ar na bachlóga, na bachlóga dubha seo, tá sé so-aitheanta agus an coirt liath. Agus fosta, bhfuil fhios agat, nuair atá tú ag amharc ar na craobhacha, Paul, bíonn bíonn na méara mar a bhí Ruairí a ráit, bíonn siad i gcónaí cineál ag dul suas. So téann an ghéag suas agus na méaráin bíonn sé cineál ag dul suas arís. Sin so Sin é. Sin é. Aye seo an uinseann a thacainne, uinseann agus rúsc liath agus guthach an dúch. Agus bheith seo sáinnite, a chriú seo agus bheith bheith ar a chlár ag go raibh daoine ag cruinneach ag súmh an chraoibh agus a tor sin gona lenú mar chéad rud a gheobhadh mar bhiadh nuair a bheadh ar an bpré. So bheith sin ar a chlár agus noch go bhliain tír. Treibh a leanadh ná rugait just bheith cur den sú den Bheith féin rud éigin ar spean, nó bheadh spean airgid acu, sé spean airgid ach dócha nach raibh spean airgid ag mórán. Maith liar, fí mhaith. Is maith sin. As é sé Tá seo rud Albanach, sé sé léas a bheann arsa an bíteag narach fear a cleachtaidh an rúsc go sáinnte arsa an sacair nathair, nathair nimhe, the adder, agus a apairt ann théid nathair tráth thine deireadh mun téití tráth goilleach an uain sin, cha raibh na nairíchean ítear ítear mesal ar a chraobh a bheith seo. Is maith sin. Léas san tréta airneamh greime orthu. Sin é léas san sin. Greim, greim nathair nimhe. Sin é. Ar ndóigh, níl siadsan againne. Ní chaithfidh na hÉireann a bheith buartha fúthu sin. Aye, buíte peiric. Fí mhaith. As é, aye, sin é. Sea, agus ar ndóigh, tá an fhuinseog, tá, tá clú ar an fhuinseog mar gheall ar an, ar an chamán. An bhfuil fhios agat, déantar na, na camáin as an, an fhuinseog, the clash of the ash mar a déarfá in, in, in Ah, Éirinn. sea. Agus, ach ar an drochuair, bhfuil fhios agat, níl mórán de na crainn fuinseoga fágtha atá maith fána choinne agus bíonn muidinne ag glacadh an t-adhmad isteach ón Pholainn, bhfuil fhios agat, agus fiú amháin bíonn na daoine ag smaointeamh fá na camáin a dhéanamh as bambú, bhfuil fhios agat, tá taighde ag dul ar aghaidh le bambú a úsáid agus de réir mar a thuigim tá sé iontach maith, tá sé iontach maith. Tá sin bent anois an tingeas san na hunginan. Tá tingeas ag pet na hunginan nach bhfuil dochan go gcéad. Tá tinneas ann, tá tinneas ann na féil ach fiú amháin roimhe sin ní raibh, ní raibh go leor crainn fuinseoige fágtha in Éirinn so bhí muidinne ag dul go Folláin roimhe sin chomh maith, is agat. Sea. Ar taobh thall na mbeann far a bhfuil mé drasta thá a chuile uinsinn as ait tua an an Breichtain nó Éirinn fás ann sin agus thá an galar ar ag dul isteach ann anois agus thá na craobhanna fén bás ach sin an dóchas go bí Fiona a maireachtaint beo. 'S maith sin, 's maith sin. Is bent anois an camán, an maide san an gceamán sin. Ons, ons Manainn, tá slí cré camag, sin ainm an gheamáin, as tá déanamh na maideachan camag as aigin, aigin, an, cad bheith, conasc ons Gaeilge Albanach, sin an, an fé san maide camag. Aye, bhí bhai. Maith go leor, as anois, ag seo, cad tá in a fáil? Seo an Iúr, as sin Dominic Reagan ón sean roileacan, as tháimid as Droim Cuinn ar a geirid, as bha mé ón sean chill ons Longfield, as bha Iúr as en. As tá ar a tseó thaistil, liadach sin gré beireadh Beiris an Iúir nó tá rinneach nó is súil cem leis an text ansin, fireann sé an sin ceart. Beiris an Beiris an Iúir rud sin é. Beiris an Iúir, yeah. Tuigeann na ciall sin. Agus an agus an cineál an an crut sin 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 iúr dheireanach cuireann sin ná iúr Florence Court. Bhfuil fhios agam mar tagann an cineál sin as aon áit amháin in Éirinn, i bhFear Manach, bhfuil fhios agat. So sin crut, ní hé sin an gnáthchrut a bhíonns ar an iúr. Bíonn achan duine ag smaointiú gurb é sin an gnáthchrut ach tháinig sin ar an tsaol b'fhéidir 1700 nó 1800 an teach mar sin. Aye, an an rud, an Alba, iúr a chan sinne, iúr, agus an deirc, iúr, ar son a bheas, agus go tríocha go fearr son an sean chloigeann, nó sean réilicean mar a chonaic sinne san tsean-am, sé clog a thacainne mar a sticeann tú ar ar réilic. Clog. Clog. Bhí duine clóch ann. Ah, tá clay, it's like clay in sa talamh. Ah, tá, tá mé ag dul. As as rid tut slé gré ons Mannin, tre tre ta paeachinneach gedan bes, nuair a dunne na ben gedan bes, tá sin gré ó té thairis a chéim nis, té thairis a chéim, chan eil é bleo, té thairis a chéim, ar nod a raibh céim un san gul steach ons a roilic, Bheadh ort déanamh cesmaid thairis an céim, siúl thairis a céim do dhul isteach ins an roilic. As tá tá re againn ma giat Manainn, na sean roiliceann, tá such de céim ann goris odach u gré style ons bel fo the ach dint clach. As ma tá thairis a chéim, tá ons an roilic, ons a talamh is tá marú. Mar sin, sin é. Paidhach marú, tá thairis a chéim. Special. Special. Is maith sin. Is cinnte lig seo, tá sin tan, tá an tré tan dus ceiriú lig chách. Lig dom dícheann é bille eile a seo é, cinnte seo Ruairí. Bhuel, seo, seo craobh tháinigte, tháin an áit go maith imeallach i Taobh Loch Nis, faisc, ar na Míonna Gaeltach, faisc in Inner Nis, agus sé craobh Iúr nan Frisealach a thann, agus sílimid go raibh bille a bheann as an nós Albanach, Chanann go bhfaighidh tú dócha 100 duine fona duilleach agus fallaichte ann, agus bheidh na Frisealaigh as a scíre sin a cruinneochaidh ann sin bho am go am, agus tháid ag rá gon raibh Fionn go na saighdiúirean Séamasach agus ic na Frisealaigh lá ro bhlár Chúil Lotair an 17 ceithre sia thugat leo Duilleacán bhun a chraobh seo ar son Joe Ashton a bhí aca ar blár a bheachtain ach mar a bhíos acu cha dteach an lá leis na Séamasaigh agus sé scéal eile é sin. Sé san ca Culloden dúirt tú. Culloden, Culloden an Gàidhlig. Sin é. Cá leo Banglanen bheinn bhile seo san. Aye bheidh ach ach ar ina tit leo ar an lá hídin. Agus sin special rud tá an crann sin was nuair a amharcann tú air tá sé chomh mór sin an crann úr seo. Céad duine sílim tú go dtiocfadh leat 100 duine a chur thíos. Imigh stoc go cha stocan go leor agus bhí duine de folamh na misc. Tá cúpla ceann mar sin in Éirinn agus fiú amháin ceann cóngarach go leor don áit sin a thagann an ceann ó Florence Court ach cúpla míle uaidh, crom atá chomh mór sin fosta. Galánta. Galánta. Is maith sin. Céard atá anois? Bhfuil tú ag iarraidh dul ar aghaidh, a Phil, nó ceist nó? Céard atá céard atá na dhuilleog? Bhuel é, lig dom just dul just an list mór. Seo Giús Albanach. Ón sean-Ghilg Mhanannach bhí sé giúis, giús, nach anois juice. Sin gairis na Gilgeann eile. As tá sin gré Birkin juice son an rud sin, gairis ansan dheireanach sin, buaircín. As aye, do deireadh as lig don gol do tábhaí dus an ná dhuilleog fóill, cid lig seo, cid na dhéidh seo. Ó, ní sin arís. Cid tá seo, Ruairí? Bhuel, seo deoch ainm áite, baile agam ainm ar son Iomainn ar an Ghaeltacht, Kingussie ann i Béarla, chan é Kingussie, mar a chuala mé aon trip ag station ann i Dunedin, go raibh an traein ag folamh go Kingussie, ach chan ann idir a bheith folamh go Kingussie, agus sé ciallacha ceann na Giúsaigh agus fan raibh Giúsach ciallacha coille a lán chraobh an Ghiúis. Agus tá cinnte againn go raibh ag an am coille mhór ann lán chraobh an Ghiúis, díreach timpeall ceann fear a bhéal an baile an Jew. Agus in Éirinn, bhfuil 's agat, tá an t-ainm sin ann, Giúisí fosta, Cnoc na, Cnoc na gCosaí ansin i gConamara, agus bíonn daoine ag smaointiú nach crann dúchasach é an ghiúis in Éirinn, ach tá sé dúchasach, go díreach, níl mórán fágtha agus shíl muid go raibh siad uilig leagtha ins an tír ar fad ach ansin b'fhéidir 5 nó 10 mbliana ó shin tháinig siad ar chuid acu ins an Bhoireann thíos i gContae an Chláir agus tá siad ag déanamh gurb iad sin na cinn dúchasaí deireanacha atá ins an tír. Tá os Gilc Mhanannach na Citeann tá sin go bille pine, bille juice, ach tá na tá na hainmeanna fud a chéile san pine tree is fir tree. Os Gilc tá sin just go juice san pine tree as fir tree ach Chan eil sin ceart fuddy ach mar sin tá sé go bille pine is bille juice ach Scots pine sin juice Albanach. Maith luath as lig dom just dígan ar an dhuilleog an chéad duilleog eile lig seo. Sin é.